Вӑхӑта усӑллӑ ирттереҫҫӗ, тавракурӑмне анлӑлатаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа шкул ачисен республика тӑрӑх ҫуллахи ҫулҫӳреве тухма май пур. Программӑпа килӗшӳллӗн вӗсем 38 ҫӗре ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Вӑл шутра ял хуҫалӑх, промышленноҫ предприятийӗсем, музейсем, ҫутҫанталӑк паркӗпе этнокомплекссем, вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш тӑрӑхӗнчи шкул ачисем валли йӗркеленӗ экскурсие хутшӑнчӗ. Сиккассинчи вӑтам шкул ачисем ку программӑпа килӗшӳллӗн хӑйсен тӑрӑхӗнчи предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Пӗрремӗш чарӑну «Пионер» агрофирмӑра. Кунта ачасене хурт-хӑмӑр ӗрчетес ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Халӗ вӗлле хурчӗсен хӗрӳ тапхӑр, пыл пуҫтараҫҫӗ. Улчӑр вӗлле патнелле кашни вӗллинче самый пыл пуҫтарнӑ вӑхӑтра 50 пине сахӑр пин тари хурт пулать, пилӗк сахӑр килограмм тари. Шкул ачисем илсе килнӗшӗн мӗнле калас пулать, эп питӗ савӑнатӑп, лайӑх тесе шутлатӑп, что кам та пуласса может хуртсем пирки ытларах пӗлес тесе шутла пуҫлӗ. Хурт пӑхакан та пулать. Пчеловодсем ӗнтӗ сахаллансах пыраҫ. Ҫанталӑк сивӗтсен вӗллесене ятарласа ҫакӑн валли хатӗрленӗ ҫурта кӗртсе лартаҫҫӗ. Унта сывлӑш температури те, нӳрӗк те килӗшӳллӗ пулмалла. Вӗсене хӗрлӗ ҫутӑ айӗнче усраҫҫӗ. Тӑхӑр ҫӗр ытла вӗлле ҫакӑнта пирӗн вырнаҫать. Кӗркунне вот кӗртетпӗр ҫакӑнта йӑтса, и ҫуркунне сухатпӑр. Пирӗн кунта ҫакӑнта сывлӑш лайӑх вылять, и ҫавӑнпала хуртсем лайӑх каҫаҫҫӗ. Ҫакӑнта кӗртне пӗр пек температура тӑнипе хуртсем пыл сахал ҫиеҫҫӗ. И хӗл каҫма та лайӑх хӗл каҫаҫҫӗ. Туса илнӗ пыла Мелилотус ял хуҫалӑх кооперативӗнче тирпейлеҫҫӗ. Кунта хальхи йышши технологисемпе ӗҫлеҫҫӗ, пахалӑхлӑ, экологи енчен таса продукци кӑларас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Предприятире виҫӗ цех ӗҫлет. Сменӑра тӑватӑ тонна квас, икӗ тонна лимонад, вӗсене тултарма полиэтилен савӑт тата сехетре пӗр пин банка пыл хупакан линисем хута янӑ. Унсӑр пуҫне Мелилотус тӗрлӗ йышши чей курӑкӗ хатӗрлет. Ачасем кооператив ӗҫӗпе кӑсӑклансах паллашрӗҫ, кунта кӑларакан продукцие астивсе пӑхрӗҫ. Эпир хамӑр та ҫак предприятинче ҫак мӗн ӗнтӗ утӑмпа хальхи вӑхӑтра утса пырса туристсене чӗнетпӗр. Вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, вӗсе килӗшет. Мӗншӗн тесен пирӗн предприяти пысӑк мар и виҫӗ цех, кашни цеха кӗрсе пӑхса вӗсем хӑвӑрт кӑна пӑхса, ӑнланса хӑйсем валли ҫӗнӗ япаласем уҫаҫҫӗ. Вот кам курать, мӗнле квас тӑватпӑр эпир, хӑшӗсем тӗлӗнеҫҫӗ, мӗнле ҫакӑнта ӳснӗ курӑксене тирпейлесе эпир пуҫтарса ҫакӑн хитре коробкӑсене хурса хӗрлӗхен курӑкӗнчен чей кӑларатпӑр. Ҫуллахи ҫул ҫӳревсен программипе килӗшӳллӗн ҫула тухакан ачасем валли ятарлӑ дневник хатӗрленӗ. Ку е вӑл ҫӗре ҫитсе килнӗ хыҫҫӑн ачасене унта пичет лартса параҫҫӗ. 20 ытла вырӑнта пулса курнисене чи хастар ҫул ҫӳревҫӗсен шутне кӗртӗҫ. Вӗсене валли республикӑри паллӑ ҫынсемпе тӗл пулусем йӗркелӗҫ. Ҫак экскурсисем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫамрӑксене пирӗн республикӑри предприятисене кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсен малашлӑхри профессине тупса пама пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем хӑйӗн республикипе хавхаланма пултараҫҫӗ, унпа мухтанма пултараҫҫӗ. Ачасене тӗрӗс воспитани парса ӳстерес тесен чи малтан атте-анне кил-ҫуртӗнчен пуҫласа тӑван тавралӑха тӗплӗн пӗлмелле тесе шутлатпӑр. Ку проекчӗ вара ҫак енчен пуҫлать те ӗнтӗ ачасене паллаштарма. Ҫывӑхрипе хамӑр ҫуралнӑ вырӑнтан инҫе те марри пе паллаштарать. Эпир паян кунта Сиккассинчи Анатолий Иванович Митов ячӗллӗ вӑтам шкултан килтӗмӗр. Шелтем ялне кунта вара Мелилотусра пултӑмӑр. Чӑнах та ҫитӗннисем те, ачасем кӑна мар, питӗ хамӑра валли пысӑк тӗлӗнмелли япаласем тупрӑмӑр. Шкул ачисем валли хатӗрленӗ ҫуллахи ҫул ҫӳревсен программине кӗрекен объектсен списокӗпе республикӑри Вӗренӳ министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Людмила Майкова, Виктор Степанов.